Sioscéal faoi an bucalín sin séir, déananig na glúiseachtaí in éineacht lom. Láháin rinne mamo bucalín sin séir blasta. Chuir si isteach san aine agus dan si hain agus dadó go fáinach go mbeadh sé ré. Ach nuair a doscail si doras an ain, léim an bucalín sin séir amach agus as go brach leis amach an doras, sios an cosan agus amach an gata. Ri mamo agus dadó ina dhia có tapaí is a bhí siad an an. Honnig an wó, an capel, agus an madra an bucalín sin séir agus bhí feann orthú é a ithe. Thosaí siad san ag ri ina dhia freisin ach bhí sé ro happy agus ní raibh siad an graim ó oil air. Ric an bucalín sin séir an abhainn mhór leathan. Leothach sé san uisce don dhéanach sé iarracht snámh trasna na habhainn. Cé a tháinig an bailach ach an sionach glic, agus dúirt sé leis an bucalín sin séir léintear a grim go dúireadh sesin trasna na habhainn é. Nuair a shric siad leor na habhainn, shric an tuisce drim an tunny, a cuine an sionach glic ar ag snámh go raibh sé san uisce dabhainn. Suas leis an bucalín sin séir ar cloigeann an tunny. Agus an sin amach leis ar thrón mar go raibh an tuisce anois có fada le clúsa an tunny. Léim an bucalín sin séir amachchas an abhainn agus ris sé a bhaile ag mamo agus dadó. Ní mó ná sásta a raibh an sionach mar nach bhuair sé an deis an bucalín sin séir a ithe. Irais leis go dtí a phluais. Dinis an bucalín sin séir an scéal do mamo agus dadó. Agus donna hanmhatha ar fad. Bhí siad cósásta go raibh sé sa bhaile arís. Ní raibh an bucalín sin séir as baile riamh arís, agus bhair sé go sonna sásta lena chláán. Má sibh, bhí sé sin go hálann ar fad. Sin agah an scéal faoi an bucalín sin séir. Sioscéal faoi an curcín rua, déanaigh na glúiseachtaí in éineacht lom. Bhí an curcín rua ar a bailach go dtí an siopa nuair a tháinig si trasna ar riont síalta cruineachta ar an móthair. Ris si arás go dtí an éiream agus chur ceist ar an gut, an madra agus an lucín an garóidí sléithí na síalta a chur. Ní raibh aon ann orthú cúlamh a thuairtí, mar sin chur sí na síalta i hain. Coppla míonna dhia sin dós na síalta go dtí go raibh pór ghrá cruineachta ag an gcurcín rua. Arís chur sí ceist ar an gut, an madra agus an lucín cabhrú léithí an cruineacht a bhaint. Ach dar nóí bhí siad ró leisciúil agus bhíor hí hain é a dhéanamh. Chuir sí an cruineacht de málaí. D'oibrigh si go crua agus nuair a bhí si ré le dogtí an bhfuileann, thug si cuireadh don cat, an madra agus an lucín cabhrú léithí na málaí a iompar go dtí an bhfuileann. Ach ní raibh buail ar bith go raibh siad chun é sin a dhéanamh. Tháinig si arás a bhaile le málaí lán le plúr agus rinne si cácaí áile. Bhí na sicíní beaga ar bís. Fuair an cut
an madra agus an lucín an bulla bhrá bhí ag teachtó cheach an curcín agus thucaigh siad cuairte chuairt uirthi. Chnág siad ar an doras agus chur an bulla a bhí ag teachtó an ghistean. Ochras an dahan orthú, nach orthú a bhí na scetamíní, bheadh féas de brá acu. Doscail an curcín rua an doras ach ní fóilte a chur sí rompú, ach dúirt lo, grada lo, mar nar cabhraigh siad léithí. Bheadh féas de brá eici hain agus a cuid sicíní beaga. Bhí áféile an dahan ar an gut, ar an madra agus ar an lucín, nar cabhraigh siad leis an gcurcín rua. Sin agah an scéal faoi an churcín rua. Seo an scéal an teachín a bhí rómheog. Déananig na glúiseachtaí in éineacht liom. Bhí mamó Nóra ina cónaí I dachín beag glóta. Fiú go raibh sé glóta, ceap sí go raibh sé rómheog dí. Chuir sí ceist ar chéimí an tí an raibh éon cóirla aige. Bhí iontas an dahan uirthi nuair a dúirt sé léithí an cearr go thuairt isteach sa teach. Rinne sí mar a dúrú léithí ach thosaigh an cearc ag eitilt timpeall na háite. Chuaigh mamó Nóra aráisig séimí. An uair seo bhfuil sé dí gabhar a thuairt isteach in éineacht leis an ghearc. Bhí meabhrúil ar Nóra bhocht. Thosaigh an gabhar ag ithe cosa an mhórd. Ris sí amach an doras agus arás go dtí séimí arís. Dúrú léithí moch a thuairt isteach sa teach an tám seo. Nuair a chonaic an bhuc an cearc, ris sé ina dia. Agus detal an cearc agus í grágaí ó suas ar an drisúr. Thug an bhuc ai ar an gofra agus dis sé gachar de bhí ann. Bhí an teachín cóplódathe níos nach raibh áit ann de aon rud eile. Nó sin mar ceap Nóra. Thug sí cuairt eile ar chéimí a dúirt léithí an mhó a thuairt isteach freisin. Bhrú sí an mhó isteach trí gcuras an tí. Ní raibh áit seasamh sa teach. Ri Nóra amachchas an teach faoi dheafar agus í sa tóir ar chéimí an tí. Nach í a bhí sásta nuair a dúirt séimí léithí dul bhaile agus na hanmhathe ar fada ruaige amachchas an teach. Agus na hanmhathe anis imethe, bhreanaí sí timpeall go riméideach. Bhí an teachín beag glóta ina phreiseach ach nach ann a bhí an spás. Nach é a bhí mór míaltach. Bhí sé beag bídeach nuair a bhí na hanmhathe ar fad isteach ann ach anois bhí sé fuileach mór do dhuine amháin. Chuaigh Nóra aráisig séimí chun buíochas a ghlacha leis as a cóirla. Sin agah an scéal an teachín a bhí rómheog. Seo scéal faoi Chinín Ór agus na trí bhéir. Déananig na glúiseachtaí in éineacht liom. Lámháin chuaigh Chinín Ór ar shiúlóid sa chfuil. Ar an malach tháinig sí an teachín ba dheise a tháinig sí riamh. Chnág sí ar an doras ach ní bhuair sí aon ragra. Doscail sí an doras go cuaireamach agus is isteach léithí. Tháinig sí trí bhabhla lete ar an mórd. Bhabhla mór míaltach? Bhabhla nach raibh chomh mór leis?
agus balla beag bídeach. Bhlas cinnín an leta a bhís na bowlaí, ach ní rá go dasach an leta a bhís a bhela beag bídeach. Bhí sé anna bhlasta agus disí cuile físa go. Niamh, niamh. An sin tháinig sí trí chathaoir. Hí siarthú ar fád ó cheann go cheann, ach bhí an chathaoir mhór-bhíoltach ró crua. Bhí an chathaoir nach raibh chomh mór leis, ró bhog. Ach nuair a hí sí ar an chathaoir bheag bhídeach, bhris sé. Uh-oh! Cúi sí suas an staire agus tháinig sí trí labba. Lí sí siar ar na lapacha ó ceann go ceann. Agus bhí an labba bheag bhídeach cóteolaí sin gur hit sí ina colla. Bula trí bhéir an tacín, Daddy, Mommy agus Bobbín. Bhí siad imethe ar hiúlóid agus iad ag tanú go mór lena gcuid leta a ithe nuair a thiocadí bháile. Ní ró hásta a bhí na béir nuair a tháinig siad go raibh duine éigin tar éis a bheith isteach sa teach. Bhí Bobbín béir anna trí na chéile nuair a tháinig sé go raibh a cuid leta ite agus a chathaoir briste. Suas an staire leis na béir agus tháinig siad cinnín óir ina colla go sábh sa labba bheag bhídeach. Bhú sí cinnín óir go tobann agus buanach gceatáistí nuair a tháinig sí na béir ag stána uirthi. Léim sí amach as an labba, ris sí sios an staire agus níor stop sí gur chric sí an baile. Sin agah an scéal faoi cinnín óir agus na trí bhéir. Seo scéal faoi cocalaín dearg, déanamh í na glúiseachtaí in éineachlumm. Láháin bhí cocalaín dearg ag dul ar cuairt ag teach wamo. Thug a mami cis an bíadí le tuairt léithí agus dúirt léithí súil géir a cuineál amach don bhac tíre a coní sa cuil. Ar a balla chunig sí blóthanna áile ag fós ar leathíomh an bóthir. Níor thug sí faoi dearg go raibh an mac tíre ag fearra uirthi ó tíomh hir do chrán. Bhí an bulla brá ó níos a ciseán ag chur ocras an domhan air. Chur an mac tíre ceistirthaí go deas ré cá raibh sí ag dul leis an giseán bia. Duine sí go raibh sí ag dul chomh fada lena mamo a bhí teen. Lig an mac tíre ar hain go raibh an trua aige do wamo agus tír cá raibh cónaí uirthi. An sin ris sé faoi dheafar chomh fada le teach wamo. Chnag sé ar an doras agus dúirt mamo leis teachtas teach. Nuair a tháinig sí an mac tíre, léim sí amach as an labba agus chuaigh sí a bholach. Chur an mac tíre éide cuddalta wamo air agus is steach sa labba leis ag ligean ar hain gur a bé mamo. Nuair a tháinig cocalaín dearg, rinne an mac tíre ahris ar glór wamo agus dír uirthi teachtas teach sa seomra. Thug cocalaín faoi deara go raibh rud a cínt an aisteach faoi wamo. Tháinig sí na fiach le fada dhéara agus an sin bhí iseici gur a bé an mac tíre a bhí ann. Bhéach sí in óir de gotha agus chúla fearr taobh mud an tacaí. Ris sé isteach agus chuir sé an ruaig ar an mac tíre. Daim sí cocalaín dearg mamo agus bhí áthas an domhan uirthi.
Bhí féas de bra acu leis na bíana blasta fad a bhí sa ciseán, agus níor tháinig an mac tíre timpeall na háite riamh arís. Phew! Sin agah an scéal faoi cocalín darag. Seo an scéal achtar a cósca córaach an cut. Déananig í na glúiseach daon éanacht lom. Bhí scetamíní córaach an cut, mar ba í an cóisce bhí ann, agus bhí sé bís chuna chuid uimeacha cósca a córamh. Ach nuair a chuaigh sé chomh fada lena ciseán, bhí sé fullmh. Ní raibh ann ach nóta agus péir a clúsa conín ó conín na cósca ag géirí cúnamh. Bhí córaach na clúsa conín na cur agus uimeacha a thóiríocht a féinteáil agus a cur a bholach. Cábhaíodh sé uimeacha, freab córaach chomh fada le cró na gearc. Bhí na cearca fad sna tríthaí ag gcóire nuair a tháinig siad cut le clúsa conín ag praba ina dro. Bhíní córaach dómh go raibh sé ag cabhrú le conín na cósca, agus go raibh a ciseán a lína le huimeacha. Dúirt na cearca leis go raibh srón agus airbal conín a cabh chomh maith. Rinne córaach airbal beag bán as fluchas cadáis agus srón conín as cordfáip Chuaigh sé arás go dtí na cearca agus fuair sé a lán uimeacha wathú. Arás a bhaile leis lena ciseán lán le huimeacha. Bhallaigh sé peintana agus scúbanna ón shed agus féinteáil sé iad le chuile gá faoin spéir. Ní raibh cuid acu ach dá bháin agus bhí cuid eile nós beá a catha. An sin bhí iad a cur a bholach ach cá gurach sé a bholach iad. Ris sé, freab sé agus léim sé timpeall na féirime ag cur na nimhice ildáta i bholach faoi clocha i butaí bláhanna agus faoi na sceacha dá cóirde. Nuair a bhí sé ag cur an óbhearannach a bholach, bhí sé thuirseach tréachta ach cé a tháinig sé ag praba inar phró ach conín na cósca. Agus óbhmhór cheachláide aige do córaach, chun buíochas a ghlacha leis as a cúnamh fad. Bhí féas de mór ag córaach lena chuirde an tróna sin. Sin agah an scéal achtar a cósca córaach an cut. Seo an scéal fergal an fear bréige canálta, déananig í na glúiseach daon éanacht lom. Thá lá ribh ihe nullag a bhí ann, bhí an sneachta ag titim, agus bhí mamí na nullag agus na Ióga go nóach sa bhul thuaí. Bhí mamí na nullag ag níocán colla dhearg iadí na nullag, le cinntiú go mbeadh sé deasclán de ihe nullag. A mos a fork bhí fergal an fear bréige, agus bhí sé ag cruith leis an bhuacht. Bhí na héisc sa luch ag snámh agus iad anna hásta lo hain. Ní raibh siad san fuair mar bhí cótaí deasad tólaí orthú. Bhí trua acu de urgal agus thug siad ceann dá gcuid cótaí dó. Bhí fergal anna hásta ach an sin chuala sé mamí na nullag ag rá go raibh an ghealach bhucht anna ghuracha agus thug sé a cóta nua don ghealach. Bhí cótaí deasa bána ag na béir a bhí ag siúil an air agus thug siad faoi dara go raibh fergal bucht róta arís. Thug siad cóta deas bán dó agus bhí fergal deas teolaí arís.
thug Fergal faoi dara go raibh an scamol sa spéir an a ghuracha, agus thugraí sé a chóta teolaí bán a thuairt an scamol, ach an sin bhí Fergal róta a rís. Bhí na lachan ag snámh sa lucán, agus iad brá teolaí ina gcótaí buí cleatí, ach chunig siad go raibh Fergal bocht préachta, agus thug siad cóta deas buí cleatí dó. Bhí Fergal sásta a rís. Dinis Larry lacha de Urgal go raibh an grian an a ghuracha, agus céir de rinne Fergal, ach a chóta deas buí a thuairt dó. Fergal an fearr bréige canálta. Bhí ina an dahan ar wamí na nullag, mar bhí na héadaí an níosí de iadí na nullag a bhádró bheag go. Ach an sin tháinig sí Fergal agus thugraí sí na héadaí a thuairt dó. Nach é Fergal a bhí sásta agus teolaí an sin ina chula jaashearrag. Sin agah an scéal Fergal an fearr bréige canálta. Seo an scéal Jack agus an gas pónara, déananig ina glúiseachtaí in éineacht lom. Bhí cónaí ar Jack agus a wamí I Jackín beag. Dír mami ar Jack, Betty an bhá thuairt go dtí an marige le díal, mar heastaí airgid mhóthú chun bia a cheannach. Dóg Jack slán ag mami agus dimí leis go dtí an marige le Betty. Tar éis tamil, tháinig fearr a raibh chula éide ildáta ar cófada lo. Tharraig sé mála de fónarí dríochta de Jack. Tá dúradh sé Betty dó. Ní raibh mami ro hásta. Rug sí ar an mála pónarí agus cáisí amach tríd an bhuinneog é. An bháiltin dar gionn, bhí an crána bearda a tháinig Jack riamh ag fós an áit a cá mami na pónarí dríochta. Thosí sé ag drapa agus suas leis nó gur shric sé bór an crín, áit a raibh caisleán mór mílteach. Chnág Jack ar an doras, agus duscail ban an ordaí. Go tobann, thosaí an áit ar fad ag cre agus bhí ar Jack dul a bhullach sa cófra. Tháinig faitheach mór isteach sa seomra. Hí sé ag an mórd, áit ar is sé béile ómhór. Nuair a bhí sé críoch na ha, dóg sé an seomra agus tháinig sé arás le cearc. Rug an chearc ómh orga a chur an faitheach isteach I gceisán. An sin fuair sé clóirseach orga. Thosaí an clóirseach ag seanam ceol, agus beaghearr hits an faitheach ina chola. Déilí Jack an nún ar a bharacíní, rug sé ar an glóirseach agus ar an gearc, ach ag dul amach an doras, chúisí an faitheach. Rid Jack ar nós na guithe, sias an gás pónara agus an faitheach ina dhia. Tháinig a wamí ag teachtaíd agus thosaí si ag gearr an gáis le tua. Hit an faitheach an nús ar an talamh. Ní raibh Jack ná a wamí bucht a rís go Joe. Bhí siad cósásta a bheith arás sa bhaile a rís, agus geall Jack nachrachadh sé ar achtra ar bith eile. Go ceann tamil ar éineos. Sin agah an scéal Jack agus an gás pónara. Seo scéal faoi na trí wicín, déananig ina glúiseachtaí in éineacht lom. Fadó bhí trí wicín bheoga ina gcónaí I dacín beag bídeach lena mami agus daddy. Láháin bhí ar na wicíní an taca ágáil agus tithe nua a thógáil dómh féin.
Ceannaigh Marcus muc an bart mór tí, agus rinne sé teachín anna dheas leis. Lean Mónas agus Mickey orthú agus ní rah sé an bhád nó gur cos siad le fearr a rah carnán mór maidí aige ina bhara rotha. Bhí Mónas anna hásta é sinne eiceal agus cheannaigh sé ón bharaíd. Bhí sé anna hásta leis an teachín a rinne sé leis. Tar éis tamil, tháinig Mickey fearr a rah luirní mór blochanna aige agus d'iarr sé ar an bhar iad a díal leis. Rinne Mickey teach brá leis na blochanna. Bhí na muicí níos sonna sásta go dtí gur tháinig an mac tíre mór grána. Dús thug sé cuairt ar theachín tímharcais agus cnág sé ar an doras, ach níor oscail Marcus an doras. Bhí farraigh ar an mac tíre. Agus héad sé gur leag sé an teachín tí. D'éirí le Marcus éilú agus ris sé chomh fada le teach Vicky. Níor stop sé seo an mac tíre agus a rá leis go teachín Mónas. Arís chnag sé ar an doras ach níor oscail Mónas an doras ach irid. Bhí an mac tíre ar buile. Agus héad sé nó gur leag sé an teachín mada. Rith Mónas có scioppias a bhí sé anán có fada le teachín Vicky. Anois bhí an mac tíre anna chrosta ar fad agus thug sé ar an tí blochanna. Thosaigh an mac tíre ag séide. Ach dá mbeadh sé an go deo ní leagach sé teach Vicky. Bhí ceiliúra mór ag na muicíní agus bhar siad go sonna sásta as sin amach. Seo an scéal siafra an sicín seafódach, déananig na glúiseachtaí in éineach lom. Chuaigh siafra sicín amach ag siúl. Bhí si anna hásta mar bhí fuaithe búla lena córda. Go thoban, hit dark an ón grán agus bhúil sé siafra ar an gceann. Ní acha siafra céir do bhúlaí ach nuair a déach sí suas. Ní raibh le feiceáil ach an spéir mhór ghuiream. Cheap siafra go raibh an spéir ag titime nús agus bhartaí si dul agus é sin a chur an úl don rí. Risí sios an bóthir faoi dheafar agus cé a chas léithí ach círe cearc. Duine si dí céir do thorla agus dír orthaí dul in éineacht léithí go dtí an rí. Tar éis tamil bhúil siad le gráine gé. Agus tar éis an scéala insint thug siad cuireadí teach lo go dtí an rí. Ní raibh sé a bhád go raibh trúr eile á leanach go dtí an rí. Tomás Turkey, Brendan Bardal agus Cathal Cuileach. Ní raibh ceachtar acu ró cínta cá raibh cónaí ar an rí. Nuair a bhúil siad le séimí sionach, bhí anna áthas orthú a cloisteáil go raibh is agasan cá raibh cónaí ar an rí. Dúirt sé lo é a leanacht. Tar éis tamalaín thug siafra faoi dara go raibh siad a bluais guracha agus nach raibh éon cosúlacht aige le cosan le thiúrach go caisleán an rí iad. An sin thug si faoi dara gur plúis an tioní a bhí ann. Dumpí si ar a cosa.
agus dúirt lena cóirde iompú freisin. Agus ric ó tapa is a bhí siad an amachchas an bluais. Nuair a bhíidir fad taobh mó, bhíní siafar dómh go raibh séimí sionach ag géirí iad a ithe. Bhí siad sásta go raibh siad sláán ón sionach, ach ní raibh ceachtar acu ábalta suainmh cén fá a raibh siad ag dógadtí an rí. Sin agah an scéal, siafra an sicín seafódach.